İşğalciler ATO keçirilmesi zonasında tarik etici ateşni açmağa devam ete. ATO ştabında bildirilgeni kibi, keçken kün devamında Donetsk yönelişinde vaziyet ğayet kergin edi. Mında yarı geceden soñ işğalciler granata atıcılardan Avdeyevka sanayı zonası ve Butovka ocağı yanında yerleşken ukrain mevzimlerine ateş açqan edi. Zaytsevo ve Kamenka yanında ise hafif silâ ve büyük kalibrli pulemötlarnı qullandılar. Mariupol yönelişinde ise Vodânoye civarında ücümlerniñ keçirilmesi qayd etildi. Mında cinayetçiler üç kere ATO küçlerine büyük kalibrli pulemötlardan ateş açtı. Lugansk yönelişinde ise vaziyet tınç edi. Загалом від початку доби Umumen künniñ başlanılmasından qanunsız silâlı teşkilâtlar ATO küçlerine 19 kere ateş açtı. Atışlarnıñ çoqusı qısqa müddetli ve tarik etici edi. Ukrain askerleri arasında telef yoq.